Apabila iman keutakwaan na lam até geutanyoe, na lam jiwa geutanyoe nyoe kuat, tapageue deungon ileumèe agama nyang laén, na tajak beuet, na tameurunoe ileumèe agama, insya Allah apabila troh kafé misionaris-misionaris, troh ikeuneuk peukristen tanyoe, insya Allah han ék dipeukristen. Pakon? Karena kreueh iman lam dada. والنور يهدي الحائرين ضياء. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi lam padum uroe nyang ka lewat, lé geutanyoe na takalon saboh postingan-postingan video ataupun berita-berita bak Facebook nyang bahwasanya na sidroe ureuëng Aceh, ureuëng inong ka geutamong dalam agama Kristen. Ya. Nyoe seharusnya, kalau pendapat pribadi lôn tuan, lé geutanyoe di saat takalon berita ata lagée nyan, bék lé tasebarkan. Pakon teungku? Ya, karena ramé that ka ureuëng seubar berita nyan. Seolah-olah nanti di saat tasebarkan berita nyan, mandum peuék berita nyan, seolah-olah ibayang lé gob, "Oh, rupanya ureuëng Aceh mudah that untuk dipeukristen." Sehingga troh teuk misionaris-misionaris dari nanggroe-nanggroe laén dijak bak keunoe. Ya, dijak peukristen nyoe karena ikalon dari berita nyoe, rupanya ureuëng Aceh mudah that tapeukecoh. Ya, mudah that untuk tarik lam agama nyoe. Meujak teuk gob ramé-ramé, jak peukristen nyoe. Nyoe bék sampai terjadi. Ha, maka ubé nyang ka diviralkan lé gob, bah kheueh kaseb, kaseb meunan, bék lé viralkan ureuëng inong nyan tamong Kristen. Nyang ka diviralkan, bah kheueh diviralkan. Ya. Meunyoe mungken tahapus, berarti tahapus mantong. Meunyoe hana mungken tahapus, berarti bék lé talanjut untuk taviralkan. Kiban cit, sikap geutanyoe sebagai ureuëng Islam, sikap geutanyoe sebagai ureuëng Aceh, sikap geutanyoe sebagai ureuëng nyang dewasa adalah di saat takalon saboh-saboh berita nyang lagée nyan rupa, seharusnya lé geutanyoe tacok saboh pelajaran nyang luar biasa daripada berita nyan. Peue pelajaran? Pelajaran jih adalah bék sampai keluarga geutanyoe, aneuëk geutanyoe, ureuëng rumoh geutanyoe, ureuëng lingka geutanyoe roh ditamong lam agama gob nyang terjadi lagée nyan rupa. Maka uroe nyoe tugas geutanyoe adalah di saat takalon berita nyang lagée nyan, tabimbing, taajak aneuëk geutanyoe, tapeurunoe aneuëk geutanyoe, keluarga geutanyoe, masyarakat lingka untuk tapeuturi Islam leubeh dalam. Bék sampai agama geutanyoe, bék sampai Aceh nyoe nanggroe nyang Islam, nanggroe nyang bersyariat, diobok-obok oleh ureuëng-ureuëng nyang kafé. Ya, maka uroe nyoe sama-sama uroe nyoe. Nyan, kadang na ureuëng droen nyang ka jeuet sebagai ayah, neupeurunoe uroe nyoe peurumoh. Neupeurunoe peurumoh, neutanomkan Islam nyang sebenar-benarnya dalam pemahaman, dalam pemikiran peurumoh geutanyoe. Uroe nyoe tanyoe kadang na ayah nyang ka na aneuëk, maka tatanom uroe nyoe 100% keuyakinan Islam lam até aneuëk teuh, supaya aneuëk geutanyoe bék meurubah akidah, bék meubalek akidah di saat rayeuk. Oh, teungku, hana mampu lôn peurunoe keudroe. Meunyoe hana mampu peurunoe keudroe, maka cok aneuëk uroe nyoe jok intat bak dayah. Jok bak dayah, inan teuh akan geupeurunoe lé teungku, akan geupeurunoe Islam nyan agama nyang beutôi, sehingga di saat rayeuk jih han meuubah peumikiran jih keupada agama nyang laén. Karena sebagai contoh lôn peugah, pakon kadang-kadang sidroe-droe ureuëng nyoe mudah untuk ditamong lam agama laén, pakon mudah? Ya, sebagai contoh lôn peugah meunoe. Di saat tanyoe tapula tanaman, tapula tanaman, nyoe mudah untuk ditamong binatang untuk jak pajoh tanaman nyan. Apabila tanaman nyang lheueh tapula lé geutanyoe hana tapeugét göt, hana lagak tapeugét pageue. Tapi kalau tanaman tersebut lagak tapeugét pageue, tapakek kontak lam inan bék leupah ditamong bui dan sebagainya, insya Allah tanaman akan seulamat. Meunan cit ngon iman geutanyoe. Apabila iman keutakwaan na lam até geutanyoe, na lam jiwa geutanyoe nyoe kuat, tapageue deungon ileumèe agama nyang laén, na tajak beuet, na tameurunoe ileumèe agama, insya Allah apabila troh kafé misionaris-misionaris, troh ikeuneuk peukristen tanyoe, insya Allah han ék dipeukristen. Pakon? Karena kreueh iman lam dada geutanyoe. Tapi kalau geutanyoe seumayang beu-o, jak beuet dan sapeue hana, nyoe sangat mudah lé geutanyoe untuk dipeukristen lé gob. Maka oleh sebab nyan, mari sama-sama lé geutanyoe untuk tameurunoe ileumèe agama, untuk tapeukong akidah, tapeukong agama geutanyoe, bék sampai diobok-obok, bék sampai dipeukacau lé ureuëng-ureuëng kafé. Nah, tasampaikan bak bandum-bandum keuluwarga geutanyoe, meurunoe uroe nyoe, meurunoe, meurunoe, meurunoe agama Islam. Bék sampai agama Islam gadôh diteulan masa. Naudzubillah. Maka mungkin pesan singkat daripada lôn. Ha, jadi uroe nyoe tanyoe saling mengingatkan. Sama-sama taingat. Nyoe bukan berarti lôn bri nasihat keu ureuëng droen, tapi saling mengingatkan. Di saat lôn kalon berita lagée nyan, lôn weueh cit. Lôn meubayang kalau seandainya nyan terjadi bak keluarga lôn, pakri, naudzubillah. Maka uroe nyoe Sama-sama tajaga keuluwarga, sama-sama tajaga anggota rumoh, bék teujadi nyang lagée nyan rupa. Cara tajaga adalah deungon cara tabi peumahaman ileumé agama, cara jih adalah ngon tajak intat aneuëk u dayah, deungon cara tajak bak majelis taklim, tajak bak teumpat peungajian, supaya agama akidah geutanyoe kong. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.